بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Chapitre 351. باب النهي عن التغوط في طريق الناس وظلهم وموارد الماء ونحوها. Chapit lor laproibision ki enn dimoun li fer so bezwin. At-taghawwut vedir fer lasel. Donk, ki enn dimoun fer so bezwin dan tariq an-nas, dan sime bann dimoun. Wa dhillihim, e dan enn plas kot bann dimoun gagn lonbraz. Savedir enn plas kot bann dimoun normalman asize, e pou zot gagn lonbraz. Alor, dhillihim isi, li vedir dan lete, kan zot gagn lonbraz, swa dan liver, kan zot gagn enn tigit soley. Wa mawaridil ma, mawarid, se pliriel de mawrid, se enn plas ki normalman dimoun al sers delo. Li kapav enn lafontenn, li kapav enn lasours, li kapav enn basin ki bann dimoun inn met la, ouswa enn, lontan ti ena sa. Sirtou dan bann plas kot ena dezer, ena bann plas piblik ki mete kot dimoun kapav gagn delo, bann abrevwar, kouma nou apel sa. Wa nahwiha, e ninport ki bann zafer ki resanble koumsa, savedir kot dimoun ete, kot dimoun rasanble, kot dimoun al sers bann zafer. E prosin chapit ki ena, se 352, li koz lor babun nahyi anil bawl wa nahwihi fil ma'ir rakid. Chapit lor laproibision pou irine dan, ouswa fer bann bezwin, zeneralman, dan delo rakid, vedir delo ki stagnan, delo ki res an plas. Donk, ayat Koran, Allah subhanahu wa ta'ala dir dan soura Al-Ahzab, enn ayat ki nou deza gete plizier fwa, "Walladhina yu'dhuna al-mu'minina wal-mu'minat bighayri maktasabu." Bann dimoun ki fer ditor a bann krwayan ek bann krwayant, san ki bann la merit sa, san ki bann dimoun la merit sa, alor, "faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina." Alor, zot pe sarye, zot pe amenn enn buhtan, enn kalomni e enn gran pese, enn pese ki kler. Alor, nou trouve plizier hadis, plizier chapit e boukou hadis nou lir lor la, ki fer ditor bann dimoun, se enn zafer serye, se enn zafer grav. E nou din montre nou pran maximum prekosion pou nou pa fer ditor bann lezot. E enn de bann fason pou fer ditor bann lezot, se sa, fer bann bezwin dan bann plas piblik. Alor, isi, dan Moris, alhamdulillah, petet li pa daktialite, li pa enn issue pou nou. Petet nou kapav panse, be sa chapit la, li enn tipe siperfli pou nou. Me ena sertin bann kiltir, avan, kouma ti ete, me mem aster la, bann plas kot ena dezer, kot pena konstriksion, par exanp, li aplik pou bann nomad, sa bann dimoun la, zot al fer zot bezwin dan lanatir. Alor, kan zot pe ale, zot bizin pran prekosion, atansion, zot pe fer sa dan enn plas ki dimoun pase, dan enn plas ki dimoun fer bann aktivite, fer bann kiksoz. Tousala bizin gete. Ena bann gran pei, bann pei ki nou kapav dir petet sirpeple, kouma dan Lenn e kouma dan plizier lezot parti dan lemond, bann ki vwayaze kone, sa zafer la, li kouran. Mem avek sipozeman devlopman, irbanizasion, avek kantite konstriksion ki ena, ena bann dimoun ki viv anba sey de povrete, ena dimoun pena lakaz, ena dimoun pena twalet kot zot, ena dimoun, zot al fer sa an piblik. Mo pa pe koz dezer la, mo pe koz dan enn lavil ki ranpli, ki ena de milion e de milion dimoun pe reste, me li enn zafer kouran, bann ki'nn vwayaze kone. Bann dimoun la pena lot alternatif. Bann dimoun la pena alternatif. Dayer, resaman, gouvernman Lenn inn amenn enn gran kanpagn ki pou fer, pou konstrir de milion de twalet atraver lepei. Parski dimoun pena twalet, dimoun pena plas pou ale, pou al fer zot bezwin, pou al, kouma dir, pou al soulaz zot. Nou trouve nou din, li vinn adres mem sa bann kiksoz la. Nou din, li pa kit nanye, nanye o azar. Ninport ki ti masla ki ena, ninport ki kiksoz ki ena dan lavi enn dimoun, kanmem kot dimoun la ete, nou din ena kiksoz pou dir li lor la, parski nou din, se enn din konplet, se enn mod de vi konplet depi Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, hadith 1773, wa an Abi Huraira radiyallahu anhu, raporte par Sayyidina Abu Huraira radiyallahu anhu. أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir, اتقوا اللاعنين. Fer atansion, per اللاعنين, vedir de kiksoz, de aksion ki amenn lanat, ki amenn malediksion. قالوا وما اللاعنان؟ Bann sahaba dimande, ki ete sa de kiksoz ki amenn malediksion la? قال, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, الذي يتخلى في طريق الناس أو في ظلهم. Selwi ki li soulaz limem, savedir li fer so bezwin dan sime bann dimoun. E lot se li fer so bezwin dan ظلهم, vedir dan zot lonbraz. Ki vedir sa? Savedir enn plas kot nou pran, nou met nou dan kontex dezer, ena soley partou, soley diplon, ena bann plas ki ena lonbraz laba. Petet anba enn pie, anba enn lavarang. Alor, sa bann plas la, dimoun ale al repoze. Si enn dimoun li pou al laba, li pou al fer so bezwin avek tou deranzman ki sa inplike, mem si enn tigit pli lwin, ena loder, ena tousala. Donk la, li pou vinn enn problem, li pou fer ditor dimoun, e lerla li pou vinn fer pese. Sa amenn Allah so malediksion. Donk nou bizin pran kont seki bann dimoun, bann sansibilite bann dimoun. Ena bann zafer ki degoutan, ena bann zafer ki nou pa ti a kontan ariv noumem. Alor nou bizin pran kont, pa ariv sa bann dimoun. Nou get prosin sapit ki ena enn hadith ladan ki dan mem direksion, donk 352, باب النهي عن البول ونحوه في الماء الراكد, sapit lor proibision pou irinn dan enn delo ki stagnan. عن جابر, alor hadith 1774, عن جابر رضي الله عنه, raporte par Sayyidina Jabir رضي الله عنه, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى أن يبال في الماء الراكد, ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn anpes irine dan enn delo ki stagnan. Alor, si delo la pe ale, alor li pou sarye sa malpropte la, li pou ale. Kouma lamer ouswa dan larivier ki pe ale. Sa osi, li pa rekomande parski ena bann meyer plas, ena bann meyer fason pou fer li. Me delo rakid, delo ki stagne, alor sa li kapav amenn boukou problem. Li kapav amenn maladi, li kapav soutir bann parazit. E biensir, si zame dimoun pe vinn servi sa delo la, ouswa dan ninport ki fason, li pa bon, li pou fer delo la vinn inpir. Hein, kan nou get nou bann regleman lor taharat, sa delo la, kan enn dimoun li pou irinn ladan, alor sa pou fer li vinn inpir. Apre sa pou fer loder. Donk, si sa delo la li stagne la, alor seki pa finn ena enn mwayin pou ki li ale. Alor kan sa dimoun la, li fer sa vinn inpir, ki pou arive? Pou ena delo ki pou gagn loder la, ki pou soutir bann maladi la, e anmemtan ki pa pe kapav fer li ale. Donk, li pou deranz tou bann dimoun. Alor la, zeneralman, nou trouve deranz dimoun avek sa bann zafer la, li grav, li enn zafer serye. Alor, bizin fer boukou atansion. Nou aplik li dan nou ka aster. Nou ki, nou pa pe bizin, alhamdulillah, nou pa pe bizin al fer nou bezwin dan lanatir, ouswa dan bann plas, kouma inn mansione isi. Alhamdulillah, nou ena bann fasilite. Me kanmem sa, ena fwa, sa deranz vwazin. Par exanp, ena bann dimoun so bann drain mal fer, donk sa deranz vwazin. Deranzman la, li vinn boukou atraver bann lisien. Bann dimoun ki ena lisien, me lerla zot, sa bezwin ki sa bann lisien la fer, deranz bann dimoun. Ena enn dimoun, li ena enn gro lisien, li tir so lisien tou le gramatin avek enn lakord otour so likou. Kouma lisien la sorti deor, li sorti enn ler zis pou li fer so bezwin. Alor, kouma li sorti deor, li mars enn tigit pli devan, li al kot vwazin, li fer so bezwin laba, lerla met la, repran li, rerant andan. Kouma dir, zis pou debaras sa malpropte la. Se vwazin ki pey sa. Alor, sa se bann zafer serye. E ena fwa, bann dimoun, zot pran bann lisien la, lerla lisien la fer zot bezwin, sipa lor trotwar, ouswa dan bann plas piblik, alor tousala rant ladan, zot pe fer ditor a bann dimoun. Donk, tousala, nou bizin get bien. Kan enn dimoun li servi twalet, nou, nou ena twalet azordi, me kan enn dimoun li servi twalet, li pran prekosion aski sa dimoun ki pou vinn apre li la, li pa gagn difikilte, li pa sal twalet la. Okontrer, si li sal, li kapav netway li, li kapav amelior li pou ki sa dimoun ki vinn apre la, li gagn li pli bon. Alor, Lislam, donk, li montre nou pou pran kont a taharat bann dimoun. Sa bann prinsip la, nou pou trouve ki ena plizier lemal ki li koup a la rasinn. Nou pou trouve ena bann maladi ki fane atraver sa bann zafer la, par mank dizienn. Ena bann maladi ki fane. E ena bann santiman ki sa mete dan dimoun, ki sa sanz mantalite dimoun la. Dimoun la, so reper lor lizienn sanze, e dimoun la, li vinn pli rist, savedir, kot dimoun la, li ti sipoze ena enn karakter dou, enn karakter korek, atraver sa bann difikilte la, atraver sa bann kiksoz degoutan, degelas ki li pe bizin temwagne toulezour la, so karakter, so mantalite sanze. Imazinn bann dimoun ki pe ne, ki pe grandi ladan. Donk, Lislam finn vini pou dres tousala. Alor, nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou vinn parmi bann dimoun ki res pir, kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou, apre ki nou fini fer tahara, fer wazou, nou lir, "Allahumma ij'alni minat tawwabin, waj'alni minal mutatahhirin." O Allah, fer mwa vinn parmi bann ki toultan repantir, retourn ver twa, bann ki toultan fer tawba. "Waj'alni minal mutatahhirin", e fer mwa vinn parmi bann ki toultan pirifie, gard zot pir. Donk, ki Allah subhanahu wa ta'ala toultan gard nou pir spiritielman e fizikman, dan nou lekor, dan nou linz, ki li gard nou bann lespas kot nou reste pir, nou lakaz, nou lakour, nou bann lanvironnman, ki li gard nou plas, nou lavil, nou vilaz, ouswa ninport ki basti kot nou reste, ki li gard sa pir, li gard sa prop, ki li donn bann dimoun enn mantalite pou toultan al ver lapropte, e ki li prezerv nou depi bann maladi, depi bann infeksion, depi bann malpropte, depi bann inpirte dan tou fason, e ki Allah subhanahu wa ta'ala aksepte nou parmi bann salihin. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم.